Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Greeting in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We welcome you all to another program for Miracles Do Happen this beautiful morning on the 27th of October 2020. Kidavaka na nomuni bula ena yaca talei, na yaca mana, na yaca sau ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka ni siga nikua, na ika27 ni Okotova, 2020. Vakavinavinakataki kemuni kece sara kemuni dau sema tiko mai ena porokaramu oqo vakatokai tiko na Miracles Do Happen. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai na veivanua kece sara kemuni tiko kina ena mataka vinaka ni siga nikua. Vakavinavinakataka ni kemuni dau vakamuria tiko na porokaramu oqo ena veisiga kece sara mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena vei 11 ki na 12 na kaloko. Vinaka vakalevu ni kemuni solia tu na nomuni gauna, na nomuni taleitaka na porokaramu oqo, keitou nuitaka ni kemuni na taleitaka tale e dua tale na porokaramu ena mataka vinaka ni siga nikua. Veikidavaki vei kemuni kece sara, veikidavaki taumada ki na vanua o Viti, na loma ni matanitu, turaga na peresitedi, na nomuni vuvale, na turaga na Prime Minister, na nomuni matavuvale, kei na matanitu ko Viti, kemuni na cabinet ministers, kemuni na opposition members, vei kemuni kece sara na permanent secretaries, ministers and assistant ministers, vei kemuni kece sara na dauniveiqaravi ena loma ni matanitu vinaka o Viti kei Rotuma. Ni sa kidavaki na mataka ni siga nikua, kevaka kemuni tune in tiko mai ena Mai TV se na Facebook. Sega ni guilecava na nomuni bula kece sara, kemuni na lewe ni vanua na yasana e 14 ni noda vanua, vei kemuni na turaga bale, na marama bale, vei kemuni na veimatavuvale kece sara vakaturaga, na nomuni veidela ni yavu vakaturaga. Au sega ni cavuta rawa na mataka ni siga nikua, kemuni vakarorogo tiko mai, kemuni sema tiko mai na mataka vinaka ni siga nikua, kemuni dau nanamaki tiko mai na porokaramu oqo na Miracles Do Happen. Keimami sa kidavaki kemuni tale ga ena yaca talei, na yaca mana, na yaca sau ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Au sega ni guilecava kina na nomuni bula kece sara, na iliuliu ni lotu kece sara vaKarisito, Viti kei Rotuma, kemuni sema tiko mai na mataka ni siga nikua, vei kemuni na turaga na peresitedi ni veiliuliu ni lotu, vei kemuni na qase levu, vei kemuni na general superintendent. Kidavaka na nomuni bula ena yaca talei, na yaca mana, na yaca sau ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakanuinui na mataka ni siga nikua, dua na porokaramu vinaka ni masu ena mataka vinaka ni siga nikua. Sega ni guilecava na nomuni bula tale ga kemuni sema tiko mai i vanua tani. Keimami kidavaka na nomuni bula kece sara, na yaca talei, na yaca mana, na yaca sau ni Gone Turaga o Jisu, ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni kemuni dau veitokoni mai, kemuni baci sema tale tiko mai ena dua tale na porokaramu na mataka ni siga nikua. Vei kemuni na tiko na vanua oqo e Viti, vei kemuni sarasara live tiko mai na mataka ni siga nikua, vakarau tekivu tiko oqo na veimasulaki, na imatai ni session ni veimasulaki, sa kidavaka vakavinavinakataka na nomuni bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Sega ni guilecava na mataka ni siga nikua meu vakavinavinakataka na management ni Mai TV, Mr Stanley Simpson vata kei Mrs Vula Ono, o rau na Chief Executive Officers ni Mai Television. Vinaka vakalevu ni soli tu na gauna vinaka oqo, dua na porokaramu me qaravi kina na veimasulaki. Sega ni guilecavi kina nomuni bula, turaga na qase levu, New Methodist Christian Fellowship, na kena nanumi, tokoni tu, liutaki tu na bula me rawa kina ni qaravi na veimasulaki. Ka keitou digitaki na veitacini ena mataka ni siga nikua me keitou dau ni veiqaravi ena mataka nidai. Vinaka vakalevu ena bula ni yalodina kei na yalo ni veiqaravi. Sega ni guilecava kina na nomuni bula kece sara na Mai TV staff, kemudou na technical staff, rawa kina ni etaki na porokaramu ena mataka vinaka ni siga nikua. Sega ni guilecava na mataka ni siga nikua meu kidavaka na nodrau bula na italatala qase, keitou na veimasulaki vata tiko na mataka ni siga nikua. Talatala qase Ramatau, talatala qase veivuke tiko ena Nepani Zone, praise the Lord, associate senior pastor tiko kina. Talatala qase Christian Mako, veiqaravi tiko, veiliutaki tiko ena Nabua Rua Zone. Au na nomuni dauniveiqaravi, Viliame Sakiti, au na nomuni host tiko ena mataka vinaka ni siga nikua. Mataka ni siga nikua, ka e tukuna o Paula vei ira na kai Roma, Romans 8, verse 11, the Bible says, Paul said to the Romans, "If the spirit of the one who raised Jesus Christ dwells in you, then he who raised Christ will also give life to your mortal bodies through the Spirit of the Lord Jesus Christ. Mataka ni siga nikua, kidavaka tale na nomuni bula. Na mataka ni siga nikua, talatala qase Ramatau, ko na masulaka tiko yani na ulutaga ni vanua, na vanua o Viti. Au na masulaka tiko na matanitu, na qai masulaka tiko talatala qase Mako na lotu ena mataka vinaka ni siga nikua. Kerea meda cuva sobu ena masu, meda sa tekivu qarava sara na Kalou ena masu. Aleluya. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu na siga nikua, vinaka vakalevu nomuni loloma, vinaka vakalevu maroroi Turaga na siga nikua. Turaga, au sa cabora na vanua o Viti vei kemuni, Viti me nomuni, Viti mo ni veiliutaki kina ena siga edaidai Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veimaroroi tu ena yasana 14 ni vanua o Viti ena siga nikua Turaga. Na yasana o Lau Turaga, na yasana o Cakaudrove, yasana o Bua, yasana o Macuata. Vakatalega kina na yasana o Ra, Ba. Vakatalega kina o Nadroga kei Navosa ena siga edaidai Turaga. Au sa cabora yani vei kemuni ena siga nikua Turaga. Yasana o Serua Turaga, yasana o Namosi, yasana o Tailevu, vakatalega kina yasana o Rewa, Naitasiri kei Lomaiviti ena siga nikua Turaga. Au sa cabora yani vei kemuni na veiyasana kece oqo Turaga, yasana o Kadavu, vakatalega kina o Rotuma Turaga ena siga edaidai. Nomuni dra savasava ni qai ubia kina na veiyasana kece oqo ena siga edaidai Turaga. Yasana 14 Turaga ena siga nikua Turaga. Tolu na Confederacy ena siga nikua Turaga, na Kubuna, Burebasaga kei na Tovata Turaga ena siga nikua. Sa cabora yani kina nomuni dra savasava Turaga, me ubi me dra, nomuni dra savasava na veiyasana kece oqo ena siga edaidai Turaga. Na veitikina Turaga, 195 na tikina e Viti Turaga. Nomuni dra savasava Turaga, ni qai ubia kina ena siga nikua na 1193 na koro Turaga. Au sa cabora yani vei kemuni Turaga. Vei ira na lewena tu kina Turaga ena siga edaidai. Nomuni dra savasava Turaga, au sa ubia kina ena yaca i Jisu ena siga nikua. Ena mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na yavusa Turaga. Na mataqali, na tokatoka. Au sa cabora yani vei kemuni ena siga nikua. Drau veiliutaki tu kina ena siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu. Ira turaga bale, marama bale kei Viti Turaga na siga nikua Turaga. Mera vakadonuya na veikorokoro Turaga. Mera dolava, mera lako yani kina nomuni vosa Turaga. Mera veisau Turaga. Ra kila kina na dina ni nomuni vosa ena siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Veibaravi, na veidelana, na veiulunivanua. O Turaga, na cakau, na uciwai, na buca, na vanua ni qoliqoli Turaga na siga nikua Turaga. Au sa cabora yani kina vei kemuni Turaga. Veiyaubula Turaga kei Viti Turaga. Ena siga nikua nomuni dra Turaga. Au sa ubia kina vei kemuni ena siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu nomuni loloma, nomuni veimaroroi, masu. Sega na yaca tani, yacamuni duadua ga. Jisu na iVakabula. Amen. Jisu. Jiova na Tama ni yaloi keimami, na Kalou levu, na Kalou qaqa, na Kalou ko ni bulia na vuravura, ko ni bula mai liu, ko ni bula tu qo, ko ni na bula tu ka tawamudu. Vinaka vakalevu Jisu Karisito, na kaukauwa ni nomuni dra ni veiyalayalati. Kaukauwa nomuni mai mate na kauveilatai, voli tale kina neimami bula. Keimami vakavinavinaka kina vei keimami vakabauti kemuni. Ni keimami rawata na bula, na cava na bula oqo. Vinaka vakalevu Turaga. Na nomuni veivakarautaki Jisu Karisito. Vinaka vakalevu Kalou na Yalo Tabu ni ko ni tu raviti keimami na veisiga kece sara. Vakavulica ka liutaka tu na neimami bula. Me rawa ni keimami laveta, keimami vakacerecerei kina na Kalou ko Jiova. Ni sa itavi ni tamata yadudua kece ga. Vinaka vakalevu na mataka edaidai. Keimami nanuma vei kemuni na matanitu ko Viti kei Rotuma. Vinaka vakalevu Turaga, keimami vakavinavinakataka taumada na bula ni Turaga na Peresitedi. Vinaka vakalevu Turaga na nona bula, na nona vuvale. Vinaka vakalevu Turaga na veiliutaki vinaka. Vinaka vakalevu Turaga na kena nanumi tu ko Viti me ra maroroi, taqomaki, me rawa kina ni karua ni nomu vanua ko Viti Turaga na veiliutaki vinaka. Ko ni solia tu kina na nodrau bula Turaga Jisu, me rawa ni qaravi kina o Viti vinaka. Vinaka vakalevu na bula ni Turaga na Prime Minister kei na nona matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni solia tiko na yalo ni qaravi kemuni. Ko ni solia tiko na yalo ni rerevaki kemuni. Ko ni solia tiko na yalo Turaga ni ko ni solia kina na nona bula Turaga me veiqaravi Turaga me lomani kina na vanua o Viti. Vinaka vakalevu Turaga na kena kawatamata. Vinaka vakalevu na vuku, na yalomatua, na kila ka vata kei na raiyawa. Vinaka vakalevu Turaga na yalo ni loloma Turaga Jisu. Ko na vakadabera kina na nodrau bula Turaga me rawa ni qaravi kina o Viti, lomani kina o ira na nomuni tamata Turaga. Ko ni sa digitaka na vanua oqo o Viti me keimami tawana. Vinaka vakalevu na mataka edaidai Turaga Jisu. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni solia tiko na yalo na maroroi Turaga lewe ni vanua ko Viti. Tarai cake kina na veivakatorocaketaki na vanua oqo o Viti Turaga. Na veikatuba na veivakatorocaketaki Turaga Jisu, ko ni solia na vuku, na yalomatua, na kila ka. Ko ni solia tiko Turaga na yalo ni dauniveiqaravi Turaga. Vinaka vakalevu na mataka edaidai ni o ira veiliutaki na vanua oqo ko Viti. Ko ni sa vola itukutukutaka oti tu bera ni keimami tauyavu Turaga Jisu. Ko ni sa digitaki ira oti na dauniveiliutaki Turaga na vanua oqo ko Viti. Keimami sa vakavinavinaka ena mataka ni siga nikua Turaga. Ni kemuni veidigitaki ena gauna oqo Turaga. Keimami bula donuya. Me rawa ni ra veiliutaki me lomani kina na vanua o Viti Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na nona solia tiko kina lewe ni matanitu kece sara. 12 na ministers Turaga Jisu. Walu na kena assistant ministers. O ira na members of opposition. 21 na permanent secretaries Turaga. Vinaka vakalevu o ira na veiliutaki Turaga. O ira na vakateveli ni veiqaravi ena loma ni matanitu. Ko ni na solia vei ira na yalo ni rerevaki kemuni. Ko ni solia vei ira na yalo ni cakacaka vakadodonu. Ko ni solia vei ira Turaga na yalo ni lomana na vanua ko Viti Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na mataka edaidai ni ko ni veivakarautaki na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na veisereki, ko ni veiliutaki Turaga. Mo ni rogo ga kina na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na veitabana duidui kece sara ena loma ni matanitu. Vei ministries kece sara Turaga sa cabori vei kemuni. Vei ira era veiliutaki ena veitabana kece ni ministry Turaga. Vei ira yacova sara na kena iotioti duadua Turaga. Era cakacaka ena vuku ni veiliutaki na visions kei na missions Turaga Jisu ni ministry. Kei na vanua ko Viti, kei na matanitu Turaga, keimami sa caboraki vei kemuni. Coka na mata ni yaloi keimami yadudua Turaga. Veiqaravi ena vuku ni ira na lewe ni vanua Turaga Jisu, me rawa ni bula ko Viti. Qaravi vakavinaka Turaga Jisu na itavi. Bula na veilotu vaKarisito Turaga. Bula na veitamata yadudua. Bula na veivuke Turaga ni matanitu, na vei keimami kece sara. Vinaka vakalevu na mataka edaidai. Vinaka vakalevu ni cabora tiko vei kemuni na ulutaga oqo. Masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga kei Vakabula. Emeni, emeni. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga edaidai, vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakarautaki. Kalou yalodina, se bera vakadua ni se bau veisau. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu na nomuni veivakarautaki. Au sa cabora yani vei kemuni na noqu Kalou. Haleluya, na veisoqosoqo lotu vaKarisito kece e Viti nikua. O, vinaka vakalevu na noqu Kalou. Haleluya, vei iratou na tabana levu, lotu Wesele Turaga. Na peresitedi ni lotu Wesele, na kena veitalatala qase, na kena veiqase ni lotu, na kena veitalatala, na veiwasewase na noqu Kalou. Au sa cabora vei kemuni na noqu Turaga. Ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, me na veiliutaki na Yalomuni ni Yalo Tabu, veimaroroi, veitaqomaki, veidusimaki ena sala dodonu ki na nodra bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Vei iratou na lotu Ekalesia Turaga. Haleluya, na lotu Katolika. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Vei iratou mai na bishop Turaga. Haleluya, na veilewavolo Turaga, na veiyasana ni veiqaravi Turaga, na lotu Katolika, au sa cabora yani vei kemuni ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, vinaka vakalevu ni na ubia na nodra bula ena nomuni dra ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, sega tale ga ni guilecava Turaga, lotu Kavitu ena mataka vinaka ni siga nikua. Na kena peresitedi, nodratou bula na italatala, veiqaravi na kena veiwasewase na noqu Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, ni na veisotavi, ni na veiliutaki, ni na veimaroroi. Ena mataka vinaka ni siga edaidai. Lotu Pentecostal churches kece e Viti nikua Turaga. Au sa cabora yani vei kemuni. Haleluya. Nodratou lotu, na nodratou bula na kingdom Turaga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Na kena qase levu Turaga. Nodratou bula na italatala qase. Nodratou bula na italatala. Na liga ni veiqaravi ena loma ni soqosoqo lotu. Vinaka vakalevu Turaga na mataka vinaka ni siga edaidai. Na All Nation Turaga. Na kena qase levu Turaga. Na nodratou bula na italatala qase. Na veizone yadudua Turaga. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Na taba ni cakacaka na lotu na, haleluya, na All Nation. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Ena mataka vinaka ni siga edaidai. Sega tale ga ni guilecava na nodratou bula na AOG. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Haleluya. Na kena veiliutaki na noqu Kalou. Ena mataka vinaka ni siga edaidai. Au sa cabora yani vei kemuni. O, vinaka vakalevu Turaga na CMF. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, vinaka vakalevu na kena veitabana taucoko Turaga. Vei ira au sega ni cavuqaqataka Turaga. Ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, vinaka vakalevu Jisu, ni na veiliutaki kina na Yalomuni ni Yalo Tabu. Na ubia na neimami bula Turaga, bula ni qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina Turaga. Ena vakataotioti ni gauna oqo, me keimami cina, rarama. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu, haleluya, koro, tara toka na dela ni ulunivanua Turaga. Sa sega ni tabonaki rawa Turaga. Me ra na raica na tamata na neimami ivalavala. Rokovi, vakacerecerei kina na yacamuni Jisu, ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, vinaka vakalevu Turaga, me duavata na isoqosoqo lotu, na kena vunauci na meca levu na tevoro, ena vakataotioti ni gauna oqo. Me keimami duri doudou Turaga. Give us the boldness, the righteousness, the holiness, O Lord, to stand strong in the last day, O Lord. Hallelujah. Preaching your uncompromised word of God. Hallelujah. This wonderful morning. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Hallelujah. Me vakananumi lesu tale i Viti nikua Turaga. Hallelujah. Na vanua vinaka oqo Viti, au vakabulai ga mai na nomuni vosa. E boko kina na lovo, e oti kina na veikanikani. Ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, e bula na kai Viti, e veisautaka na mindset. Hallelujah. Nomuni vosa duadua ga. Ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga. O, me vakaukauwataki na neimami bula Turaga. Ni qaravi kemuni, ni tagici kemuni. Ena mataka vinaka ni siga nikua, ni Cavuiraka ni cancel-taka laivi Turaga na veiyalo velavela eso e vakatataotaka tu na neimami bula ni qaravi kemuni. Bula Turaga ni, haleluya, dauyalewa Turaga, na pride, na arrogant noqu Kalou, na vuvu, na yalo ca na noqu Turaga. Cavuiraka, cancel-taka laivi ena loma ni soqosoqo lotu ena mataka vinaka ni siga edaidai. O vinaka vakalevu Turaga me na toso na Yalomuni na Yalo Tabu. Veivakabulai, haleluya, ena mataka vinaka ni siga nikua. Baleta nomuni vosa e kaya ni dua na tamata sa tu vata kei Karisito sa qai buli vou, sa lako tani na veika makawa. Raica sa yaco na me vou na ka kece ga ena mataka vinaka ni siga nikua. O vinaka vakalevu Turaga me keimami vakaraitaki vinaka, me ra raica na tamata na neimami ivalavala, rokovi, vakacerecerei kina na yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga edaidai. O vinaka vakalevu Turaga Jisu na veika lelevu kemuni na cakava, me laveti, me rokovi ga kina na yacamuni Turaga ena mataka vinaka ni siga nikua. Masu sega na yaca tani, kaukaua mana ga ni yacamuni Jisu, ko ka yacamuni neimami isoro ka neimami ivakabula dina e dua bau ga. Emeni, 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 emeni. Aleluya. Veikidavaki tale ena mataka ni siga nikua vei kemuni kece sara ko ni sa qai sema tale mai ena mataka ni siga nikua. Vakavinavinakataka na nomuni dau vakamuria mai na porokaramu vinaka. Keitou sa yacova mai qo na ikarua ni wasewase ni veimasulaki. Sa masulaki oti na vanua, na lotu vata kei na matanitu. Sa yacova qo na gauna ni veimasulaki, vica na ulutaga e tiko qo. Vei kemuni ko ni vakarorogo mai na mataka ni siga nikua, kevaka e dua na ulutaga ni masu kemuni vinakata me masulaki, sa tu qori ena screen na naba ni talevoni me kemuni na qiri mai kina. Sa tiko tale ga qori na naba ni talevoni kevaka kemuni na qiri mai kina. Ni oti na program ni veimasulaki qo, ni oti na 12, sa tiko tale ga vakatokai na throne room. Caka tiko na veimasulaki, masu veimasulaki tiko kina vica na italatala qase. Ciqomi tiko kina na nomuni masu kece sara kevaka kemuni calata na gauna vinaka qo. Na veiwasei ena mataka ni siga nikua, na ka e tukuna o Jisu vei Pita. Kaya o koya, o iko Pita, ena dela ni vatu oqo iko na tara kina na noqu soqosoqo lotu. Au sa solia vei iko na idola kei lomalagi. Na ka iko vauca i vuravura, e vauci mai lomalagi. Na ka e sereki i vuravura, na sereki mai lomalagi. Mataka ni siga nikua na wekaqu, se dredre cava iko dabe tiko kina. Kevaka e dua na ulutaga, dua na ka iko vinakata tiko, dua na ka iko gadreva, sa tao beka, sa tavutu, sa sega beka ni iko kila vaqara na kena iwali. Nanuma na kena iwali duadua tiko vei Karisito ena mataka ni siga nikua. Tiko na kila na kena sala, kena sala duadua, kaya o Jisu, o yau na sala, o yau na vu ni dina kei na vu ni bula. Sega ni dua e tarovi Tamaqu ena vukuqu duadua. Kena ibalebale, sala duadua ga sei Jisu Karisito ena mataka vinaka ni siga nikua. Veikidavaki tale tiko yani vei kemuni na ulutaga ena mataka ni siga nikua. Vakavinavinakataki tiko na nomuni sema tiko mai ena mataka ni siga nikua. Talatala qase Ramatau ena mataka ni siga nikua. Kemuni na masulaka mada na imatai ni ulutaga ena mataka ni siga nikua. Dua na text tiko oqo, kerei tiko me masulaki na bula vakaveiwatini. Keirau vaqara cakacaka tale tiko ga vakaveiwatini ena mataka ni siga nikua. Ni masulaka mada na ulutaga ya. Emeni. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu Turaga na siga nikua, vinaka vakalevu nomuni loloma, vinaka vakalevu nomuni veimaroroi, vinaka vakalevu Turaga na nodrau matavuvale oqo Turaga, rau veiwatini Turaga, rau vaqara tiko dua na nodrau vale Turaga, ena siga edaidai Turaga. Turaga ni qai solia vei rau dua na nodrau vale. Ka rau gadreva tu Turaga na siga nikua, kemuni na solia vei rau ena siga edaidai Turaga. Ni rau lako mai, rau lako donu mai Turaga. Rau text-taka donu mai na text Turaga, loma ni vale oqo ena siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu na siga nikua na nona cakacaka Turaga. Au sa cabora yani vei kemuni Turaga. Vaqara cakacaka tale tiko ga o koya ena siga edaidai Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu ni na solia vei koya e dua na nona cakacaka Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu na veika kece oqo Turaga. Ni mo ni vakayaco ka kina. O iko cakacaka, o lako mai vei koya ena siga nikua. Au sa cabora yani vei kemuni na nona bula, nona matavuvale, rau na veiwatini oqo ena siga nikua. Masu sega na yaca tani, yacamuni duadua ga, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Mako, karua ni ulutaga na mataka ni siga nikua, dua na text tiko oqo. Kerei me masulaki mada, e vuce tiko na kete ni turaga oqo, ena yasana imatau. Qai kaukauwa tale tiko ga. O kerea mo ni masulaka mada na ulutaga. Haleluya. Turaga, sa cabora vei kemuni na bula ni turaga text tiko mai na mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. Vuce tiko ni ketena, yasana matau. O, vinaka vakalevu na noqu Kalou. Haleluya. Sega ni dua na ka e dredre e ligamuni Jisu. Turaga, mai na bure delana yaco ki na qeteqete ni yavana. Curuma na lewe, na viviku, na dra, na sui. Lomani ni Yalo Tabu na noqu Kalou. Nomuni bukawaqa. Haleluya. Na sala ni dra na noqu Kalou. Haleluya. Na yasana matau, na ketena Turaga. Au sa cavuraka, au sa cancel-taka na mate ca ya ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Nomuni bukawaqa na vakama levu na mate ca ena yaca i Jisu ena mataka vinaka ni siga nidai. Iko mate ca, mate mai eli, mate mai bulu, sega ni dodonu mo tiko kea. O, ena yaca i Jisu au sa vakaroti iko. Biuta na yago ya, biuta na bula ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na noqu Kalou, na nomuni na veivakabulai me na qai raica, me na qai sarava, me na qai tukuni yalotaka nomuni lagilagi ena mataka vinaka ni siga nidai. Laveti, rokovi ga kina na yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Emeni, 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 emeni. Dua tale na ulutaga e tiko oqo na, Kerea me masulaki, e bibi tiko na ketequ, vakavuna tiko na noqu malumalumu. Vata kei na kena karua wale ga, dua na kena, o Sevanaia, ena veilewai tiko ena macawa mai qo. Kerei kemuni tale qase, mo ni masulaka mada na ulutaga. Jiova na Tamai keimami mai lomalagi, vinaka vakalevu Turaga na text lako mai qo ena siga nikua Turaga. Vei koya na marama Turaga, mosi na ketena Turaga na siga nikua Turaga. O e malumalumu tiko e dua beka na nona gacagaca i loma Turaga, loma ni ketena ena siga nikua Turaga. Turaga ni qai tatara na sui, na lewe, na ua, na viciko ena loma ni ketena ena siga edaidai Turaga. Ni qai vakayaco ka kina Turaga ena siga nikua. Cavuraka laivi tani mai na wakatu ni mate tu i ketena ena siga nikua Turaga. Qai vakaukauwataka tale vinaka ena siga edaidai Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na siga nikua. Sa kaciva na bula me bula na marama oqo ena yaca i Jisu ena siga edaidai. Nomuni dra savasava qai ubia kina ena siga nikua Turaga. Sa cabora tale ga na bula i Sevanaia Turaga ena siga edaidai Turaga. Ena siga nikua Turaga, loma ni macawa oqo Turaga, e dua beka na nona veilewai tiko ena loma ni macawa oqo Turaga. Turaga, au sa cabora yani vei kemuni Turaga na veilewai ya Turaga. O kemuni na Turaga ni lewa, na veituraga ni lewa Turaga. O kemuni lewa na ka kece ga ena siga edaidai Turaga. Baleta o lomalagi na nomuni tikotiko, vuravura butubutu na yavamuni. Ni qai vakayaco ka kina na nona bula ena siga nikua, na nona veilewai Turaga. Ni qai raica kina Turaga, vei koya na raica Turaga, vei koya na wilika Turaga. O me yaco ga kina vei koya na sereki ena siga edaidai Turaga. Masu sega na yaca tani, yacamuni duadua ga, Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Dua na ulutaga e tiko qo na bula nei Laisa, Poli kei Emosi. Ratou vaqara cakacaka tiko. Kerea me datou na cuva sobu ena masu, tou masulaka mada na ulutaga qo. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na mataka edaidai. Ko ni kila vakavinaka na bula era text mai, era vinakata na vinaka. Turaga, kemuni kila vakavinaka, baleta kemuni na katuba, kemuni sa tukuna oti vei keimami. Keimami masulaka na mataka ni siga nikua na bula nei Laisa, na bula nei Poli kei Emosi, na bula eratou vaqara cakacaka tiko, na veivanua eratou tiko kina, se i Viti Turaga, se na se i vuravura eratou vaqara cakacaka tiko kina Turaga. Kemuni kila vakavinaka baleta ni kemuni turaviti iratou, ko ni volekati iratou Turaga. Vinaka vakalevu na mataka edaidai Turaga ni kemuni sa rai vei kemuni. Ka e dredre vei kemuni na tamata, rawarawa duadua vei kemuni na Kalou. Kemuni sa kaya oti vei keimami Turaga. Baleta kemuni bulia na neimami bula, ko ni kila vinaka tale ga na ka e rauti keimami. Mataka ni siga nikua keitou sa cabora na bula kece oqo Turaga. Kemuni na dolava na veikatuba kece ni cakacaka Turaga. E rauti iratou vakavinaka Turaga. Kemuni kila Turaga Jisu na level ni vuli eratou tiko kina, na level ni vaqara cakacaka Turaga eratou tiko kina. Ko ni kila Turaga na application eratou sa cakava oti na veivanua kece sara. Turaga kemuni na lumuta Turaga na vei application kece sara. Kemuni na vukea Turaga vei ira na ciqoma Turaga baleta ni sa yaco mai vei kemuni. Na nodratou vola kerekere Turaga, nodratou kere masu vei kemuni Turaga. Kere veivuke ni kemuni na vakayaco ka na mataka edaidai. Tou kila Turaga Jisu kemuni na vu ni ka kece ga. Tu vei kemuni na siliva, na kalou, nomuni vuravura kei na ka kece sinai kina Turaga. Vinaka vakalevu na mataka edaidai ni kemuni na vakaraitaka vei iratou ni ko ni bula na Kalou, ni kemuni na sauma tale vei iratou me vaka eratou vakasaqarai kemuni Turaga. Dua na ka kemuni taleitaka duadua Turaga. Kemuni taleitaka na tamata e vakabauti kemuni. Sega tale e dua na ka ko ni marau kina, ko ni marautaka ga ni dua na tamata tabu yani e vakabauti kemuni ka vakararavi vei kemuni dina sara. Vinaka vakalevu na mataka edaidai. Masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaca ni vakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Tale qase Mako, dua na text tiko oqo, na bula nei Mere Walesi. Nona vakavakarau tiko ena nona vakamau. Kerea tiko o koya me masulaki, kerea tiko o koya me na veisotavi ni Kalou ena nona veiqaravi ena loma ni nona vakavakarau tiko na nona vakamau. Emeni. Aleluya. Turaga, au sa cabora vei kemuni na bula nei Mere Walesi ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, vinaka vakalevu na noqu Kalou na vakavakarau ena vakamau. Vinaka vakalevu Turaga na veisotavi ko lomalagi ki na nona bula ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, na veika rau sa bucina vata na noqu Kalou vakaveiwatini. Aleluya, me rau bucina e dua na matavuvale na noqu Kalou. O, vinaka vakalevu na Yalomuni na Yalo Tabu ena sobuta na vakacegu, ena sobuta na bula ni veilomani. Cakacaka vata me rau dua vata ena mataka vinaka ni siga edaidai. Tu na veika na sasaga kina na vu ni ca me vakacacana na matavuvale vinaka ya na noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Keimami sa cavuraka, keimami sa cancel-taka, keimami sa nullify-taka kece ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Aleluya. Ni vakataudeitaka na mata ni yalodrau. Ke dua na vanua me rau ravi kina vakaveiwatini, ke dua na vanua me rau tagi kina, ke dua na vanua me rau kauta kina na nodrau leqa, me rau kauta ki vei kemuni, baleta na vinaka ni nodrau bula ni matavuvale e tiko ga na qeteqete ni ligamuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Sega ni lako mai na daubutako me butako ga, e ravuravu ka vakarusa. Io, kemuni Turaga, lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. O, vinaka vakalevu me rau raica Turaga ni bula e tiko ga vei kemuni ena mataka vinaka ni siga edaidai. Na kena vakavakarau beka Turaga, na kena caka na vakamau, o na veigacagaca ni soqoni vinaka ya na noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga edaidai. Na kena finance taki na noqu Turaga. O vinaka vakalevu ni kemuni na vakarautaka ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ko ni laveti, ko ni rokovi, ko ni vakacerecerei ga kina Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Masu kaukauwa mana ga ni yacamuni Turaga. Koya sega ni keimami vakabauta ena mataka vinaka ni siga nikua. Emeni, emeni, emeni. Emeni, emeni. Haleluya. Vinaka vakalevu. Talaqase i Ramatau, dua na text tiko qo, text tiko qo Karalaini, e kunikuni tiko, kaya vuniwai ni na rawa ni leqa na gone. Kerea mo ni masulaka mada na kisi qo, kisi bibi sara tiko na mataka ni siga nikua. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu Turaga na siga nikua, vinaka vakalevu na text qo Turaga na siga nikua. Text mo Karalaini Turaga. Vaqara bula tiko o koya Turaga na siga edaidai Turaga. O Turaga, kunekune tiko Turaga. Tukuna tiko vuniwai ni o na leqa na gone Turaga. Io, kemuni na vuniwai ni veivuniwai Turaga ena siga nikua. Turaga ni qai tatara vua na gone qo Turaga. Solia vei koya Turaga na kaukauwa Turaga. Solia vei koya na bula, vei koya na gone Turaga na siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na bula na gone qo ena siga edaidai. Na ka na kaya na vuniwai ena cala Turaga. Baleta kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Ena bula na gone qo ena yaca i Jisu. Na nomuni dra savasava ena ubi kina ena siga nikua. Masu sega na yaca tani, yacamuni duadua ga, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Vinaka vakalevu Talaqase Ramatau. Tou masulaka mada dua na text qo. Vaka tiko na text qo, gadrevi tiko na nodratou bula vakaveitacini, e vaka e dua e dau buturaki sobu, ka me tadola na katuba ni veivakatorocaketaki vei iratou na matavuvale ena mataka vinaka ni siga nikua. Kerea mo tou cuva sobu ena masu. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu Turaga na bula nei Niko ena mataka ni siga nikua. Mataka ni siga nikua Turaga na nona vaqara, ratou vinakata tiko na bula veivakatorocaketaki vei kemuni na Kalou Turaga na nodratou bula. Vaqarai tiko beka na cakacaka. Vaqarai tiko beka na vale vinaka. Vaqarai tiko beka na tu vinaka Turaga Jisu. Turaga kemuni na ka kece ga e vinaka kemuni tokona. Ka kece ga e bula, na ka kece ga e vinaka Turaga kemuni tokona neimami Kalou. Keitou masulaka na matavuvale nei Niko ena mataka ni siga nikua Turaga. Sega tale beka dua na vanua ratou sa rai kina na mataka ni siga nikua Turaga. Nodratou vaqara na bula vakaveitacini Turaga Jisu. Vuqa na gauna levu na tamata era dau butuki iratou sobu tu Turaga Jisu. Mataka edaidai Turaga ratou vakararavi ki vei kemuni. Keitou sa laiva, keitou sa cabora ratou bula vei kemuni Turaga Jisu. Turaga kemuni kila e dua na ivesu, dua beka na curse, na vosa minimini, na vosa cudrucudru mai na veimatavuvale, na veiwekani Turaga. Keitou sa cudruva ena mataka ni siga nikua. O iko curse, lako tani mai na matavuvale nei Niko. Iko dravudravua, lako tani mai na matavuvale nei Niko ena mataka ni siga nikua. Turaga Jisu, vinaka vakalevu ni kemuni sereka na matavuvale nei Niko ena siga edaidai. Dolava e dua na katuba na nodratou bula Turaga me rawa ni rawa kina na veivakatorocaketaki na nodratou bula Turaga Jisu. Baleta ratou kila na nodratou vinaka, sega tale ni tu tale dua na vanua. Sa tu duadua ga vei kemuni ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, o ratou na raica na bula, o ratou na raica na vinaka, o ratou na raica na veigauna vinaka Turaga. Nomuni vosa, nomuni vakavuli, o ratou na ciqoma, o ratou na maroroya. Loma ni nodratou matavuvale Turaga Jisu, me rawa kina ratou na kunea na vinaka Turaga. Liu taumada na nomuni vosa, samaka na nodratou bula, liutaki iratou Turaga. Ko ni na qai dolava na veivakatorocaketaki ni kemuni tukuna vei Malakai Turaga, vola ko Malakai na kena wase e 3 Turaga. Kemuni me vakatovolei kemuni mada na tamata kece ga. Se kemuni na dolava se sega na katuba mai lomalagi. Sovaraki dina sara vei keimami na tamata Turaga Jisu. Ko ni vinakata me keimami vakatovolei kemuni, keimami toro yani vei kemuni. Ko ni qai toro mai vei keimami Turaga vata kei na nomuni ukuuku talei. Vinaka vakalevu Turaga na mataka edaidai ni ko ni veivakarautaki ena matavuvale nei Niko, keitou masu ena sega na yaca tani. Ena yacamuni Jisu, neimami Turaga vinaka, sa neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Talaqase Mako, dua tale na text tiko na mataka ni siga nikua. Na bula nei Tarisi, gadreva tiko e dua na nona cakacaka tudei. Ka kunekune tale tiko ga. Kerea mo ni masulaka e rua na ulutaga ena bula nei Tarisi ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, au sa cabora vei kemuni na bula nei Tarisi ena mataka vinaka ni siga edaidai. Nona gagadre, gadreva tu na cakacaka tudei ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, vinaka vakalevu na noqu Kalou. Taumada au masulaka na nona bula ki vei kemuni Turaga. Ni tuliraka na nona bula, ni vakaukauwataki koya. Haleluya, me realign taki koya vakadodonu na nomuni serau. Haleluya, na mataka vinaka ni siga nikua. O, vinaka vakalevu Turaga na veidredre, na veiulunivanua. Haleluya, lako curuma Turaga, me raica Turaga ni nona vinaka tiko ga vei kemuni na noqu Kalou. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu, ni na veisotavi na cakacaka na noqu Kalou. Na vanua e vakanananu kina, na vanua beka sa biu kina na ivola. O, ena mataka vinaka ni siga qo, ni na ceguva Turaga. O, vei koya na raica, vei koya na raica na application Turaga. O, vinaka vakalevu Turaga, na cakacaka mana kina na Yalomuni na Yalo Tabu. Ena vakatudeitaki koya Turaga. O, ena mataka vinaka ni siga nikua, me na raica, me na sarava na dina ni nomuni vosa, ni cakacaka mana, ni na vakayaco ka ki na nona bula. Ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vakatalega kina Turaga, nona kunekune tiko. O Turaga, au sa cabora vei kemuni na noqu Kalou. Haleluya, ena mataka vinaka ni siga nikua, Yalomuni na Yalo Tabu ena tiko vata kei koya, ena maroroya Turaga. Haleluya. Na gone sa bucini tiko na loma ni ketena. Ena mataka vinaka ni siga nikua, vinaka vakalevu na noqu Kalou. Ni na veimaroroi na Yalomuni na Yalo Tabu, ni na veidusimaki. O, na raica na wanonova na noqu Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nikua, nomuni nanuma ki na nona bula, me vinaka ka sega ni ca. Me solia vei koya na inuinui vinaka ni gauna e muri. Vinaka vakalevu Turaga, ni na yaco vaka kina. Haleluya, ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ko ni laveti, ko ni rokovi, ko ni vosa vinakataki ga kina Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. Talatala qase Ramatau, na dua na text tiko qo, na bula ni Seni Veva. Kerea tiko koya me masulaki na nona bula vakayalo, vaka tale ga kina nona cakacaka, kei na nona yaca e valenibula e Navua. Tolu na ulutaga. Matai na bula ni vakayalo ni Seni Veva, na nona cakacaka, kei na nona yaca e valenibula. E curu tiko beka na valenibula e Navua. Masulaka mada e tolu na ulutaga qo. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu Turaga na siga nikua. Vinaka vakalevu na bula ni Seni Ceva Turaga. Au sa cabora na nona bula vei kemuni Turaga. Vaqara tiko o koya na cakacaka Turaga na siga nikua Turaga. Ni qai solia vei koya dua na nona cakacaka ena siga edaidai Turaga Tamaqu. Tamaqu, vaqara tale tiko ga o koya. Nona yaca tale ga e curu tale tiko ga i valenibula Turaga. Ni qai tatarava na nona bula, na nona yaca Turaga na siga nikua Turaga. Na mate tauvi rau tiko Turaga na siga nikua Turaga. Au sa cabora yani vei kemuni Turaga. Vaka tale ga kina nona bula vakayalo Turaga. Au sa cabora yani vei kemuni Turaga na siga nikua Turaga. Me rawa ni kilai kemuni vakayalo ka vakaidina ena siga nikua Turaga. Baleta kemuni na Kalou rawata na ka kece ga ena siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu, nona cakacaka. Vinaka vakalevu nona yaca curu tiko valenibula Turaga. Me na qai kila o koya Turaga ni cakacaka tiko e dua na Kalou e rawata na ka kece ga ena siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu nomuni na veisotavi tiko na nona bula, na nona matavuvale ena siga edaidai. Au sa qai masu sega na yaca tani, yacamuni duadua ga, Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Haleluya. Dua na text tiko na mataka ni siga nikua, na bula nei Maraia, koya e vakadikevi tiko vakavuniwai, laurai tiko ni sega ni vinaka tiko na nona dra. Tou cuva sobu na masu, tou masulaka mada na ulutaga oqo. Jiova na neimami Kalou vinaka, Kalou yalodina, vinaka vakalevu Turaga, na mataka edaidai ni nomuni dra ni veiyalayalati Turaga Jisu. Boroi neimami bula, kau laivi kina na veika dukadukali e duka tu ena neimami bula Turaga. Rauta ga na nomuni dra savasava Jisu mai kauveilatai. Me vakasavasavataka na veitauvimate kece sara, na veidukadukali kece sara e tu na neimami dra Turaga Jisu. Keimami vakavinavinakataka ni ko ni mai mate na kauveilatai. Me rawa ni mai savai kina na neimami bula. Kemuni tukuna Turaga Jisu. O yau na vu ni tucake tale mai na mate kei na vu ni bula. Koya e vakabauti au kevaka e mate ena bula ga. Koya e bula tu e vakabauti au ena sega sara ni mate. Turaga keitou nanuma na bula nei Maraia na mataka vinaka ni siga nikua Turaga. Duka tiko beka na nona dra. Tauvimate tiko beka na nona dra Turaga Jisu. Keitou masulaka na mataka ni siga nikua. Nomuni dra mai na kauveilatai Turaga. Bula kina o ira na Isireli mai Ijipita Turaga. Lako siviti kina na nodra bula na matavuvale Turaga. Ko ni totogitaka kina na veimatavuvale kece vaka Ijipita Turaga. Mate kina na veiulumatua taucoko ni veimatavuvale vaka Ijipita. Bula kina o ira kece na nomuni tamata. Na mataka ni siga nikua keitou claim-taka na nomuni dra ni veiyalayalati Turaga Jisu. Sovaraki, sovaraki, ubi kina na matavuvale, na bula nei Maraia Turaga Jisu, mai na bure delana i cake ki na qeteqete ni yavana i ra Turaga. Sereki, vagalalataki mai na veimate kece sara Turaga. Baleta na veimate taucoko tu qo vei keimami Turaga na vanua oqo o Viti, sa vu kece ga mai na dra Turaga. Na duka ni dra, na sega ni savasava ni dra Turaga. Veimate kece na veidra Turaga, keimami sa masulaka na mataka ni siga nikua. Ni ko ni na sili savai na dra nei Maraia Turaga Jisu, ena nomuni dra ni veiyalayalati mai na kauveilatai. Me bula kina, me raica o koya ni kemuni bula Turaga. Me raica kina o koya, me rawa ni vakararavi kina vei kemuni, ni kemuni Kalou dina, Kalou savasava, Kalou bula, ena veisereki ena mataka vinaka ni siga nikua. Keitou sa ciqoma na bula, na bula nei Maraia. We receive life and life in abundance in our life, Turaga Jisu. Vinaka vakalevu na mataka edaidai. Dou me rokovi, dou me laveti kemuni duadua ga. Keimami sa qai masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga vinaka. Sa yacamuni neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Talatala qase Mako. Bula ni Alomita. Kerea tiko me masulaki na nona cakacaka vaqasenivuli. So na gauna cakacaka vaqasenivuli, dau cakacaka dredre, suka bera, so na gauna veiqaravi na loma ni koronivuli. Kerea tiko o koya na veivuke ni Kalou ena mataka edaidai. Ni masulaka mada na bula ni Alumita ena mataka ni siga nikua. Aleluya. Turaga, au sa cabora vei kemuni na bula ni Alumita ena mataka vinaka ni siga edaidai, nona gagadre, na veika e cakava na noqu Kalou, na bula vaqasenivuli na noqu Turaga, sega ni rawarawa Turaga, ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, vinaka vakalevu Jisu, haleluya, ni kauta donu na nona leqa ki vei kemuni, ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na noqu Turaga, ni na liutaki koya, ni na vakaukauwataki koya na noqu Kalou. Soli na vuku na yalomatua, ena mataka vinaka ni siga edaidai. Na veika e vinakata Turaga, na veika e vakanananu kina na noqu Kalou. Haleluya. Ena nodra bula beka na gonevuli na noqu Kalou, na bula ni vakarorogo ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, na lesoni Turaga e veivakatavulici kina Turaga ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu. Haleluya. Ni na biuta kina tebe ni gusuna na vosa matau na noqu Kalou. Haleluya. Mera na ciqoma na gone, mera kila. Haleluya. Na veika era e vinakati Turaga. Haleluya. Me vakamacalataki kina na lesoni ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, vinaka vakalevu na noqu Kalou. Haleluya. Na veika dredre lako curuma tu beka i vale, nona matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga, ni na veivakarautaki kina ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, ni qai tuvalaki koya na noqu Kalou. Ni qai liutaki koya Turaga ena mataka vinaka ni siga nikua. Lomani na Yalo Tabu. Haleluya. Me tiko vata kei koya. Haleluya. The best teacher ever, oh Lord. O, vinaka vakalevu Turaga, ni na vakatavulici koya ena sala dodonu ena mataka vinaka ni siga nikua. O, me na raica, me na qai sarava Turaga nomuni vinaka, nomuni lagilagi. Haleluya. Kei na talei ni vakararavitaki ni bula ki vei kemuni ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Meu laveta, rokova ga kina na yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Amen, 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 amen. Haleluya. Talatala qase Ramatau, na dua na text tiko qo, na bula ni Veranaisi. Tauvi koya tiko na turaga ni Rabalavu. Sa via rauta tiko qo e rua na macawa sega ni cegu. Au vakabauta kemuni mo ni masulaka mada. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu Turaga na text lako mai qo Turaga, mai Veranaisi ena siga nikua Turaga. Turaga ni Rabalavu tiko, sa oti qo e rua na macawa Turaga. O Turaga, kemuni kila Turaga na cava e yaco tiko ena loma ni matavuvale qo ena siga nikua Turaga. Au sa tu saqata na veiyalo cala, yalo velavela, yalo sigi vaka na lomamuni, tiko na loma ni nodratou matavuvale. Ka mai vakavuna tiko kina na turaga ni Raba, rua na macawa qo ena siga edaidai Turaga. Au sa cavuraka, au sa varusa laivi ena kaukaua mana ni yaca i Jisu ena siga nikua Turaga. Turaga ni dra qo Turaga, kemuni kila Turaga. O nomuni dra savasava ga ena tamusuka kina ena siga nikua. Au sa kaciva na bula, au sa kaciva na tuvu ni dra macawa rua, lako tani, biuta na yago oqo ena yaca i Jisu. E sega na nomu tikina e keri. Io ko sega ni kila oqori na yago ni Kalou, na nona Yalo Tabu ni Kalou, nona vale qori e tiko kina o koya. Cava o iko, lako tani ena yaca i Jisu. Sega nomu tikina e keri. O, haleluya. Sa kaciva na bula vinaka, bula ena yaca i Jisu. Masu sega na yaca tani, yacamuni duadua ga, Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Talatala qase Mako, dua na text tiko qo, kerei tiko me masulaki na bula ni nodratou ta. Text mai qo dua na marama tina. Marama tina na nodratou ta sa biu tiko ratou vakavuvale. Kerei tiko na marama qo me masulaki na bula nodratou ta vata kei na bula ni vaqara cakacaka ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, au sa cabora vei kemuni Turaga na mataka vinaka ni siga edaidai, na gagadre tiko na noqu Kalou. Haleluya, na bula vakaveiwatini Turaga sa biubiu ko ta e loma ni matavuvale. O, vinaka vakalevu na noqu Kalou, e loma ni Yalo Tabu, ena tiko vakacegu, ena solia na vakacegu Turaga ki na bula ni matavuvale ena mataka vinaka ni siga edaidai. Na vanua e tiko kina na nodratou ta ena mataka vinaka ni siga edaidai, au sa cabora na nona bula vei kemuni na noqu Kalou. Turaga, na yalo kaukauwa, yalo levu, yalo ni leva, Turaga, au sa cavuraka laivi kece ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, ni tara na mata ni yalona na noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vanua tiko kina Turaga, o, me na vakatudeitaka na mata ni yalona. Haleluya, na loma ni Yalo Tabu ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya, na itavi e tu me qarava ena loma ni matavuvale ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, solia vei koya na yalo malumalumu, yalo ni veiciqomi ena mataka vinaka ni siga, yalo ni vosota vakadede. O, vinaka vakalevu Turaga, nodra bula vakaveiwatini me kau laivi Turaga na yalo ni veivakaduiduitaki. Haleluya, ni veidusi na noqu Kalou, yalo ca, yalo ni veiba na noqu Kalou, yalo mai eli, yalo mai bulu Turaga. Cavuraka laivi kece ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Gadrevi tu na cakacaka ena loma ni matavuvale. O, vinaka vakalevu Turaga, ni na veivakarautaki kina, ni na vakamaucokanataka na matavuvale vinaka noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Yalo ni veilomani, yalo ni duavata Turaga, eratou na qai raica na veikatuba tasogo ena tadola ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, vinaka vakalevu Turaga Jisu, ni na veivakarautaki kina ko lomalagi ena mataka vinaka ni siga nikua. Masu sega na yaca tani, kaukaua mana ga ni yacamuni Turaga, kaukaua yacamuni neimami isoro, neimami iVakabula dina e dua bau ga. Emeni, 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 emeni. Haleluya. Talatala qase Ramatau, dua na text tiko qo, kerea tiko e dua na turaga me masulaki na makubuna, vesuki voli na veimurimuri kei na mateni vata kei na kana tavako. Bula ni veimurimuri sa tu nikua. Kerea tiko e dua na matavuvale me masulaki na makubuna. Ena vuku ni levu ni veika e vesuki tu kina na makubuna ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni masulaka mada na ulutaga. Turaga, au sa cabora yani vei kemuni Turaga na siga nikua, na text e lako mai vei kemuni na siga nikua Turaga. Text e lako mai loma ni vale oqo Turaga, baleta na makubuna, dua na matavuvale, siga nikua Turaga. E lako tiko vakaveitalia, e matai ni sega ni vanua vale donu me lakova, qai lakova tiko Turaga. Turaga, kemuni kila na gone oqo Turaga. Kemuni kila na makubu i koya na turaga oqo se koya na marama oqo ena siga nikua Turaga. Vanua kece dau lako kina o koya Turaga. Dau levu na ka dau lai vakacakava tiko o koya Turaga. De dua beka na leqa tiko e loma ni matavuvale Turaga. E vesuki tu beka kina na nodratou bula Turaga. E vinakata beka o koya me sereki Turaga. Ia kemuni Turaga, kemuni na Kalou ni na sereka na nona bula na gone oqo. Ni na cemuraka laivi na veika duka, na veika ca e tu na loma ni matavuvale. Ko mai vakavuna me vesuki tu kina na gone oqo, me cakava tu so na ka e sega ni dodonu Turaga. Turaga, sa cabora yani vei kemuni na cauravou oqo Turaga, ko na gone oqo e yali tiko Turaga, na makubuna, ko na turaga oqo, au sa cabora yani vei kemuni Turaga. Qai tatara na nona bula ena siga nikua Turaga. Qai kacivi koya lesu tale mai Turaga. Na yalo ni mateni e vesuki tu kina na nona bula Turaga. Au sa cavuraka laivi tani ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena siga edaidai Turaga. Vinaka vakalevu na bula. Vinaka vakalevu ni lesu tale mai ena siga nikua. Au sa cavuraka kece na veika kece oqo ena yaca i Jisu. Au sa masu sega na yaca tani, yacamuni duadua ga, Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Aleluya. Mataka ni siga nikua e dua tale na text. Mataka ni siga nikua na bula nei Repeka. Vakabauta ni vaqara cakacaka tiko ena mataka ni siga nikua. Kerea me datou masulaka mada. Jiova na neimami Kalou, tou masulaka na bula nei Repeka ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki ena mataka nidai. Kemuni sa vakarautaka oti tu na ka kece ga vei keimami. Ko ni sa vakarautaka oti na were o Iteni, Turaga, mo rau bula kina o Ivi kei Atama. Ko ni sa vakarautaka oti tale ga neimami Iteni yadudua, Turaga. Sa qai vo ga o keimami keimami toro yani kina, Turaga neimami Kalou. Sa qai vo ga o keimami keimami caka vakadodonu, Turaga Jisu, ena matamuni savasava. Masulaka na bula i Repeka. Vanua cava e tiko kina, Turaga, vakamatavuvale beka se gone yalewa. Masulaka na mataka ni siga nikua, Turaga, ni kemuni na veivakarautaki. Ko ni na dikeva i mata ni yalona, Turaga Jisu. Na bula me qaravi kemuni. Bula beka ni masu, Turaga, na bula beka ni lolo, dabe voli kina na veisiga. Vaqara tiko na cakacaka, Turaga, me vuku ni veivakarautaki, veivakatorocaketaki, Turaga. Vurevure ni ka vinaka ena nona bula kei na nona matavuvale. Turaga, na mataka nidai, ko ni na sauma vo tu ki vei koya. Me rawa ni raica o koya vakabauta, Turaga, na kemuni bula. Me rawa ni vakadinadina bula ki vei koya, vei ira na wekana, kei na nona matavuvale, ni kemuni bula na Kalou, ni kemuni Kalou dau rogo masu, Kalou dau veisotavi. Ko ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, ko ni sa tukuna oti vei keimami, Turaga. Vo ga vei keimami, keimami toro vei kemuni, Turaga. Me keimami toro yani vei kemuni, keimami tu vata kei kemuni, ka sa tu vei keimami na nomuni vosa. Ka ga keimami na kerea, Turaga, kemuni na vakayacora. Vinaka vakalevu na mataka nidai na dina ni nomuni vosa. Keitou claim-taka kina, Turaga, ni ko ni na vakarautaki vei Repeka, Turaga Jisu, ena mataka ni siga nikua, Turaga. Me raica o koya, kila ni kemuni bula na Kalou. Vinaka vakalevu na aua talei oqo. Keimami masu ena yacamuni Jisu neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. Talatala qase Mako, ena mataka ni siga nikua, dua na text tiko oqo. Text oqo, neitou ta e vaqaqai tiko ena nona vanua ni cakacaka, ka kerei na veivuke ni Kalou me kakua ni vakacegui mai na nona cakacaka. Kerea mo ni masulaka mada ena mataka ni siga nikua me vakayaco ka na Kalou, me rawa ni vosa na Kalou, veivakavulici, na veivuke ena loma ni situation. Text tiko kina e dua na marama ena mataka ni siga nikua. Ni masulaka mada. Turaga, au sa cabora vei kemuni na nona bula na liuliu ni matavuvale. Haleluya, ena mataka vinaka ni siga nidai. O na veika e gadrevi, Turaga, na noqu Kalou. Au sa cabora vei kemuni na mataka vinaka ni siga nikua. Vaqaqai tiko beka na loma ni cakacaka, cakacaka tiko kina na noqu Turaga. O vinaka vakalevu na noqu Kalou. Haleluya. Na vurevure beka ni kedratou, Turaga. Haleluya. Ena loma ni matavuvale. O vinaka vakalevu Jisu. Ni na veivakarautaki. Ni na cakacaka mana, ni na vakayaco ka ki na nona bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Na veika beka e beitaki kina, Turaga, ena mataka vinaka ni siga nidai. O vinaka vakalevu, kemuni kila na kena dina, kemuni kila na kena dodonu. Haleluya. Baleta kemuni na Kalou dina, kemuni na Kalou dodonu. Ena mataka vinaka ni siga nidai. O na veika kece, Turaga, e beitaki kina, Turaga, kemuni na qai veivakarautaki, Turaga. Kemuni na qai vakaraitaka ga na dina ena mataka vinaka ni siga nidai. O baleta na dina ena veisereki, ena raica, Turaga, me ratou na qai raica na vinaka ena mataka vinaka ni siga nikua. O haleluya, me ratou na vakila, Turaga, ni nodratou vinaka e tiko ga vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, ni na veisotavi na loma ni matavuvale. Haleluya, na veika ratou vakanananu kina, Turaga, me baleta na nodratou matavuvale. Haleluya, me ratou kila, Turaga, ni kemuni sa tiko vata kei ratou, ka yawa na isulu ratou tokara ena mataka vinaka ni siga nikua. Laveti, rokovi ga kina na yacamuni Jisu. Masu sega na yaca tani, kaukauwa mana ga ni yacamuni, Turaga. Koya na neitou isoro, neitou vakabula dina e dua bau ga. Amen. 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 Haleluya. Talatala qase Ramatau, dua tale na text tiko oqo. Kerea me masulaki neitou ta se bera tiko ni taura na nona ilavo ni vakacegu. Sa yacova oqo na ikalima ni vula, kalima ni vula sa oti, ma cegu kina mai na nona cakacaka. Kerea mo ni masulaka mada na kena application, na kena vakarawarawataki ni nodratou matavuvale. Na masu. Jiova na Tamai keimami, keimami sa cabora yani vei kemuni na application Turaga. Koya lako tiko mai oqo, dua na turaga sa oti oqo e lima na vula nona vakacegu tu mai na nona cakacaka, se bera ni taura tiko na nona ilavo Turaga. Turaga, kemuni sa raica oti tu mai na veika kece oqo. Baleta kemuni o Jiova Sama na Kalou sa lesu oti ena veisiga. Na ilavo oqo sa tu Turaga ena siga nikua. Turaga ni qai vakayaco ka kina vei koya na wilika na ivola, vei koya na lai raica na ivola, vei koya na sainitaka na ilavo Turaga. Sa cabora yani vei kemuni Turaga me sainitaki, me rawa ni ratou tara na ilavo, ratou qara tiko vakamatavuvale ena siga nikua. Sa oti mai oqo e lima na vula na kena se bera ni taura tiko o koya. Turaga oqo nona ilavo Turaga. Turaga au sa cabora yani vei kemuni nona bula. Vaka tale ga kina na ilavo oqo Turaga me na suka, me na suka lesu tale mai vei koya na turaga oqo ena siga nikua. Nomuni dra savasava Turaga. Qai ubia kina nodratou matavuvale ena siga nikua Turaga. Me rawa ni suka lesu tale mai na ilavo oqo. E yaga tiko me dua na vanua beka me na vakayagataki kina Turaga. Ena siga nikua Turaga, sa qai masu, sega na yaca tani, yacamuni duadua ga. Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Dua na matavuvale e kerea tiko me masulaki na mataka vinaka ni siga nikua. Na matavuvale mai Nakaci family, mai Nasesara, mai Macuata. Kerea me tou cuva sobu ena masu. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na mataka edaidai. Keitou nanuma na nodratou matavuvale, na Nakaci family, mai Nasea, mai Macuata. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na veisotavi na neitou Kalou. Tu beka na dredre eratou lako curuma tiko vakavuvale. Tu beka na ka ratou raica Turaga ni sa taki veiyaga tiko beka na veika loma ni matavuvale. Tu na dredre lako curumi tiko Turaga, tu beka na tauvimate, tu beka na yavavala, tu beka na duidui eso loma ni matavuvale. Tu beka na bula ni veiba, na bula ni kocokoco beka Turaga Jisu. Tu beka na cakacaka ni tevoro, via basuraka na nodratou matavuvale Turaga Jisu. Keitou masulaka na Nakaci family mai Nasea, mai Macuata ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga. Kemuni ko ni kaciva na matavuvale oqo mo ratou lako vata mai Turaga. Ko ni bulia, ko ni vakatorocaketaka na matavuvale oqo Turaga. Keitou sa cabora ki vei kemuni ena mataka ni siga nikua Turaga. Ni yalovinaka Turaga na veika me vakadodonutaki e loma ni matavuvale oqo Turaga, ni yalovinaka na Kalou. Ni yalovinaka ni veivuke na loma ni matavuvale Turaga. Ni yalovinaka ni sovaraka na Yalomuni na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu Turaga. Ni keitou vakabauta ni kemuni sa cakacaka tiko e loma ni matavuvale Turaga. Me rawa kina ratou vakasaqarai kemuni matua Turaga na neimami Kalou. Mo ratou rawata kina na bula vinaka. Vinaka vakalevu na siga edaidai Turaga Jisu. Ni ko ni na vakayaco ka Turaga. Ni ko na siga duatani ki vei iratou Turaga. O ratou na vakila ni tekivu lutu vakamalua Turaga nomuni lumu. Loma ni nodratou matavuvale. Veisotavi kina o kemuni na neimami Kalou. Lesu vata mai na lewe ni matavuvale Turaga. Veivakacokotaki na yaca loma ni matavuvale Turaga. Kemuni na cakava duadua ga. Kalou ni Yalo Tabu, keimami sa kerei kemuni na neimami Kalou, ni ko ni na veisotavi, ni ko ni na curu na tamata yadudua loma ni matavuvale oqo. Vakadodonutaki na veika e veve Turaga Jisu. Vakalogologo vinakataki na veika e sukusukura ena mataka nidai Turaga. Me ratou raica, ratou kila ni vakararavi kemuni yaga dina Turaga. Ena bula vinaka oqo Turaga, vakauasivi na bula sa bera mai. Vinaka vakalevu na mataka nidai na nomuni loloma, keimami masu ena yacamuni Jisu. Neimami Turaga vinaka. Sa yaco ni vakabula dina e duadua ga. Emeni, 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 emeni. Tale qase Mako, dua tale na text. Tiko na mataka ni siga nikua. Kerei tiko na text qo mo ni masulaka mada na nona vola kerekere. Vanua cava e vola kerekere tiko kina. Vanua cava e text tiko mai kina mataka ni siga nikua. Kerei tiko na cakacaka. Sa vakau oti na application beka. Kerei tiko na kere vua na Kalou na nona veivuke me nanumi tiko ena vuku ni application qo. Ni masulaka mada na mataka nikua. O vinaka vakalevu Jisu, sa cabora vei kemuni na application ena mataka vinaka ni siga edaidai. O vinaka vakalevu vei koya e vola Turaga na noqu Kalou, vakanananu kina na noqu Turaga na mataka vinaka ni siga nikua, na cakacaka e vinakata na noqu Turaga. O vinaka vakalevu Jisu, ni na ciqova, ni na ciqova Turaga na application ena mataka vinaka ni siga edaidai. O vinaka vakalevu ni na raica, ni na wanonova Turaga na vanua ena kau kina Turaga. Vei koya lai dolava na noqu Kalou. Haleluya. Vei koya Turaga na cakava kina na vakatulewa dodonu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Oh, hallelujah. All in favor of him, O Lord. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, me na raica Turaga. Haleluya. Ni lagilagi Turaga, ni cecere, ni tu vata kei kemuni ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, na veicakacaka ca kece ga ni vu ni ca. Na doubtful spirit, O Lord. Oh, hallelujah. Sa cavuraka laivi Turaga. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Yalo ni rere Turaga. Yalo ni suka ki muri. Yalo ni sega ni vakabauti kemuni Turaga. Vakatawayagataka kece ga. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga edaidai. O vinaka vakalevu Turaga. Ni vakatudeitaka na mata ni yalona. Me ravi vei kemuni. Me vakasaqarai kemuni matua Turaga. Ena vakataotioti ni gauna oqo Turaga. O me tagi yani vei kemuni na noqu Kalou. Haleluya. Na veika e vinakata Turaga kemuni na cakacaka mana kina ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou ni na veisotavi kina na nona bula kei na gagadre tiko kina Turaga ena cakacaka ena mataka vinaka ni siga nikua. O, mo ni laveti, mo ni rokovi, ni vosa vinakataki ga kina Jisu ena mataka vinaka ni siga edaidai. Emeni, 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 emeni. Haleluya. Talatala qase Ramatau, dua na text tiko qo. Text tiko mai e dua, na kerea tiko koya na noqu na scan tiko valenibula. Laurai tiko vua e dua na vuce ena nona yatevuso. Bale da bibi tiko na nona scan taki tiko, laurai tiko na mate qo. Kerea mo ni masulaka mada ena mataka ni siga nikua. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, sa cabora yani vei kemuni Turaga na dua oqo e text mai Turaga. Tukuna tiko o koya na nona na e tauvimate tiko. Vuce tiko na nona yatevuso, e dua na ka e tiko kina Turaga na siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, kemuni na vuniwai, kemuni na vuniwai ni veivuniwai Turaga. Au sa cabora yani vei kemuni na nona bula, ko na na oqo Turaga na siga nikua. Tiko e ketena, e vuce tiko na nona yatevuso ena siga nikua Turaga. Au sa tu saqata, au sa cavuraka laivi tani. Iko vuce, lako tani, biuta na yago oqori, e sega na nomu tikina e keri, va na yatevuso oqori. Sega ni kila oqori na yalo, na vale ni Kalou oqori, lako tani, ena yaca i Jisu ena siga nikua. O, nomuni dra savasava, qai ubia kina, ubia kina na nona bula, mai buradelana ki na qeteqete ni yavana. Va na nona yatevuso ena siga nikua, ena bula, ena lako tale, lai scan tale, sa na yali na vuce, ena yaca i Jisu, ena siga nikua, masu, sega na yaca tani, yacamuni duadua ga, Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Aleluya. Talatala qase Mako, na text tiko qo, na bula ni Apisai, mosi tiko na duruna. Kerea mo ni masulaka mada na ulutaga. Turaga, au sa cabora vei kemuni na bula ni Apisai ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, na tauvimate e lako curuma tiko na mosi ni duru. O, vinaka vakalevu na noqu Kalou, ni kemuni na vakatakilai kemuni ki vei koya ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ni vakatudeitaka na mata ni yalona, ni liutaki koya, ni vakaukauwataki koya ena mataka vinaka ni siga nikua, me kakua ni kauta ki vuravura na nona leqa, me kauta ki vei kemuni na noqu Kalou, baleta o kemuni ga na iwali ni leqa ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, ni kemuni na cakacaka mana ki na nona bula Turaga. Na duruna ya na noqu Kalou, sa cabora vei kemuni Turaga. O, ni curuma Turaga na isui na noqu Kalou, na isema ni sui. O, vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga nikua. Iko mate ca, mate mai eli, mate mai bulu, au sa vakaroti iko. Biuta na bula ya, biuta na duru ya, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, lomani ni Yalo Tabu, nomuni bukawaqa Turaga, ena vakama laivi Turaga na mate ca ya, ena mataka vinaka ni siga nikua. O, vinaka vakalevu Turaga, me na raica, me na sarava Turaga na ka lelevu kemuni na cakava ki na nona bula, ni vakararavitaka na nona bula, ni kauta donu ki vei kemuni na nona leqa, ena mataka vinaka ni siga edaidai. O, ni laveti, ni rokovi, ni vosa vinakataki ga kina Jisu, ena mataka vinaka ni siga nikua. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Ramatau, na dua na text tiko qo, noqu na o Sereana, kerea me nanumi mada na nona bula vua na Kalou, ni masulaka mada na ulutaga. Masu. Jiova na Tamai keimami, au sa cabora yani vei kemuni na bula ni Sereana ena siga edaidai Turaga. Nona bula Turaga, ena siga nikua Turaga. Ni qai raica na nona bula, ni qai tatara na sui, na lewe, na ua, na viciko, ena siga nikua. Nona bula ena siga edaidai Turaga, kemuni kila tu Turaga, ena siga edaidai Turaga. Cavuraka laivi tani na veiyalo cala, yalo velavela, yalo sega ni vaka na lomamuni. Tu na nona bula ena siga edaidai Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na siga nikua Turaga. O Turaga, ni qai raica na vanua tu kina o koya ena siga nikua Turaga. Veivanua kece dau lakova Turaga ena siga nikua Turaga. Ni qai vakaukauwataki koya Turaga. Cavuraka laivi tani na wakatu ni mate tu na nona bula ena siga edaidai Turaga. Vinaka vakalevu na bula Turaga, au sa kaciva na bula, na nona bula ena siga edaidai Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu, masu. Sega na yaca tani, yacamuni duadua ga, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tou masulaka mada e dua na text na mataka ni siga nikua, na bula nei Aminiasi, kerea me masulaki na nona bula ni veimurimuri, na bula ni kana maruana, kei na bula ni yalo ni butabutako. Tou cuva sobu mada ena masu. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na mataka edaidai. Dua na ulutaga keitou cabora vei kemuni, na bula nei Aminiasi. Dua na cauravou ena loma ni dua na matavuvale, kemuni kila vakavinaka. Turaga, e dua na cauravou kemuni vakadonuya. Tadu mai na vuravura vinaka oqo, mai na kete i tinana Turaga Jisu. Ki na loma ni dua na matavuvale, kemuni sa digitaka oti Turaga. Turaga, mai yaco na cakacaka ni vu ni ca, cakacaka tiko ni vu ni ca ena nona bula, na yalo ni kanakana maruana, vakarusa tiko na nomuni vale na Kalou, kana yalo ni butabutako, vesuki tiko kina na mataka ni siga nikua. Keitou masulaka Turaga Jisu ni kemuni Kalou dau loloma. Kemuni Kalou dau veimaroroi, kemuni Kalou dau solia vei keimami Turaga. Na yalo ni loloma Turaga Jisu, na yalo ni veilomani. Ko ni tutaka na bula ni veilomani Turaga Jisu. Keitou cabora na bula ni cauravou oqo Turaga. Na vesu ni vu ni ca, vakalolomataki koya tu na vu ni ca na vuku ni butako. Vakalolomataki koya tu na vu ni ca na vuku ni yalo ni kana marua, na veimurimuri Turaga. Sa masulaka vei kemuni Turaga Jisu. Turaga ni lomani koya, ni sega ni kila na ka e kitaka tiko Turaga, na vuku ni cakacaka ni tevoro. Vakacala tu kina na nona vakanananu, vakacacana tu kina na nona rai Turaga Jisu, vakacacana tu kina na yagona Turaga. Sasaga tu na vu ni ca me kauti koya i eli Turaga. Keitou masu na siga nidai, o iko yalo ni butabutako, o iko yalo ni dau kana marijuana, o iko yalo ni veimurimuri. Lako tani mai na bula ni Aminesi ena yaca i Jisu, ena mataka vinaka ni siga nikua. Lako tani mai na bula ni na dua na bula sa voli oti ena dra i Jisu. Via bula tiko beka na cauravou oqo mo Aminiasi. Via bula tiko beka, via sereki tiko beka Turaga Jisu. Sa masulaka ni kemuni na vakacoka. Keitou tagi vei kemuni na mataka nidai. Ni koni na vakaraitaki na loma ni nona matavuvale Turaga. Ni kemuni sa veisotavi na bula ni Aminasi Turaga. Koni tukituki tiko na mata ni yalona Turaga. Koni vinakata me bula. Me dolava na kato mo ni curu na noqu Kalou. Mo ni liutaki koya, maroroi koya, taqomaki koya. Me tu vata kei kemuni e dua na tamata na bula ni Aminasi Turaga. Me na lako tani na veika e veisuki tiko kina. Me na vou na ka kece ga ena nona bula. Vinaka vakalevu keitou sa ciqoma na nomuni sau ni masu na mataka ni siga nikua. Keitou sa ciqoma na vuku kei na yalomatua. Keitou sa ciqoma Turaga na bula vinaka. Sa ciqoma Turaga na cakacaka vagumatua na bula ni Aminasi. Cakacaka vakadodonu Turaga Jisu. Vuli torocake, toso vinaka rawa na matavuvale na mataka nidai. Keitou masu ena kaukaua ni yacamuni Jisu na neitou Turaga vinaka. Sa yaco me neitou vakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Talatala qase Mako, na mataka ni siga nikua, votu ga qo vei kedatou e 5 na miniti vinaka. Kerea mo ni masulaka mada e dua na ulutaga qo. Dau mosimosi tiko na batina, bati ni sereserequ, ka dau vakavuna meu malumalumu sara ena so na gauna. Ni masulaka mada na ulutaga qo na mataka nikua. Turaga, au sa cabora vei kemuni na nona bula Turaga. Aleluya, me text tiko mai na mataka vinaka ni siga nikua, mosi ni sereserena. O, vinaka vakalevu na noqu Kalou, na sui ni sereserena na noqu Kalou, e lomani ni Yalo Tabu, me na curuma na nona bula ena mataka vinaka ni siga edaidai. Na vanua e mosi na noqu Kalou, vinaka vakalevu Turaga, ni na veivakarautaki ko lomalagi, ni na veivakabulai ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga. Sega ni dua na ka e dredre e ligamuni Jisu. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, ni na veisotavi kina na nona bula ena mataka vinaka ni siga edaidai. Curuma na lewe ya na noqu Kalou, curuma na viviko, na dra, na sui na noqu Kalou ni sereserena ena mataka vinaka ni siga edaidai. Na veika e vakavuna tiko na leqa Turaga, au sa cancel taka, au sa nullify taka ena mataka vinaka ni siga nikua, ena kaukaua mana ni yacamuni Jisu. O, vinaka vakalevu Turaga, ni na vakaukauwataki koya, ni na vakabulai koya mai na vau ni tauvimate ena mataka vinaka ni siga nikua. O, vinaka vakalevu Turaga, keimami laveta, rokova kina na yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. Masu sega na yaca tani, kaukaua mana ga ni yacamuni Turaga, ko ka yaca me neimami soro, neimami vakabula dina e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Ramatau, na dua na text tiko qo, breast cancer vei dua na noqu itokani marama ena CWM Hospital. Kerea mo ni masulaka mada na ulutaga. Turaga, au sa cabora yani vei kemuni Turaga, dua na marama e curu tiko i valenibula levu ena siga nikua Turaga. Tauvi breast cancer tiko ena siga edaidai Turaga. Na mate ya Turaga, o kemuni kila Turaga. Mate ni dra Turaga ena siga edaidai Turaga. O, au sa tu saqata na veiyalo cala, yalo velavela. O, na dra, iko lako tani, biuta laivi, lako tani, biuta na yago oqori ena siga nikua. Nomuni dra savasava Turaga, ko tiri mai na kauveilatai Turaga. Ni qai vacuruma i loma ena siga nikua Turaga. Me cavuraki tani na cancer ena siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu Tamaqu na bula vinaka. Vinaka vakalevu na cancer na yali ena yaca i Jisu ena siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga, ni na bula vinaka, ni na qai tukuni yalotaka na marama oqo ni sa bula mai ena yaca i Jisu ena siga nikua. Masu sega na yaca tani, yacamuni duadua ga, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Tiko qo vei kedatou 2 na miniti. Tou vakavinavinaka ena mataka ni siga nikua ni sa mai cava toka na nodatou porokaramu ena mataka ni siga nikua. Na iotioti ga ni ulutaga vei kedatou na mataka ni siga nikua. Dua na yalewa, luvequ yalewa waraki tiko na nona assessment date mai Igiladi, kerea me tou cuva sobu ena masu. Sa tini tale ga kina na nodatou veimasulaki ena mataka ni siga nikua. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na nomuni veisotavi, vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni dau vakayaco ka. Vinaka vakalevu Turaga, keitou masulaka na bula ni gone yalewa. Tiko na nona application mai Igiladi sara, waraki tiko na assessment, sa sagai tiko na bula ni cakacaka me lako yani kina i Igiladi. Turaga, kemuni kila vakavinaka, ratou dabe tiko na gadre vakavuvale, kemuni kila na vurevure ni ka vinaka loma ni matavuvale. Kemuni sa dau vakarautaka vei keimami Turaga na vei opportunity taucoko me keimami rawata kina na bula. Vinaka vakalevu na mataka edaidai keitou cabora vei kemuni na veiulutaga kece sara ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na vaqara cakacaka Turaga Jisu. Keimami sa masulaka vei kemuni. Kemuni na dolava na veikatuba Turaga. Baleta era vakabauti kemuni ni kemuni rawata na ka kece ga. Na vanua e sega ni yaco kina na nodra kila vakatamata, na nodra kaukauwa, e yaco kina Turaga, baleta kemuni na taukei ni yalo ni qase, na yalo ni gone. Kemuni na solia na favor Turaga vei ira vaqara cakacaka. Ira rai mai vei kemuni Turaga, vaqara na veivuke mai vei kemuni Turaga, baleta kemuni na veisotavi na veivanua ni valenivolavola ni cakacaka Turaga. So e dabe na mataka ni siga nikua ena dela ni tauvimate Turaga Jisu. Tou sa masulaka vei kemuni ni kemuni na vakacoka. Kemuni na vu ni tucake tale, na vu ni bula. Ko e vakabauti kemuni kevaka e mate, ena bula ga Turaga Jisu. Keimami sa ciqoma na mataka ni siga nikua ni ra na rawa na bula vei ira Turaga. Era na raica na vinaka Turaga, era na raica na veisau ni nodra tauvimate Turaga, na cancer Turaga Jisu, na mosi ni duru, na mosi ni kete Turaga, na scan Turaga Jisu, na vuce Turaga, na loma ni ketedra, na loma ni yativusa. Keimami sa masulaka vei kemuni Turaga, veiulutaga kece, masulaka ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu nomuni na vakacoka Turaga, ko e biubiu beka na nona matavuvale Turaga. Na yalo ni daubutako Turaga Jisu. Na cakacaka kece na spirit taucoko ni vu ni ca, ni yalo ni infirmity spirit kece sara Turaga. Sa vauca ena mataka ni siga nikua ena kaukauwa ga ni yacamuni Jisu Turaga. Keitou claim-taka na bula vei ira kece sara. Claim-taka na restoration vei ira na matavuvale Turaga. Claim-taka na cakacaka vei ira kece sara Turaga ena mataka edaidai. Mera raica, mera kila ni kemuni Kalou dau veivakarautaki. Mera sotavi ena mataka edaidai Turaga. Mo ni na vakacerecerei ga kina na Kalou. Vinaka vakalevu na aua tale oqo. Masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga. Sa cau ni vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Mataka ni siga nikua, vakavinavinakataki kemuni kece sara, kemuni sema tiko mai na vanua Viti, mai na vanua tani, kemuni sema tiko mai na mataka ni siga nikua, kemuni vakatudaliga tale tu ga mai, dau vakamuria mai na program oqo, vakavinavinakataka tale ga na Mai TV staff, vakavinavinakataka na management, vakavinavinakataka na bula ni qase levu, New Methodist Christian Fellowship. Sega ni guilecava kina na nodrau bula na italatala qase. Rau veiqaravi tale tiko ga ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu, ni yacova na siga ni mataka, ni vavarau tale mai kina. Me yacova na gauna tarava na siga ni mataka, ni kalougata tiko, ka qaqa. Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.